Halo adik-adik, wadidaw, aku udah membawa ember ajaib nih. Yuk kita mencari sesuatu di kebun ketela ini ya. Wadidaw, apakah kebunnya banyak mainan adik-adik? Wah, nggak tahu ya. Yuk kakak akan berusaha mencarinya ya. Wah, apa itu ya? Warnanya putih. Widih, ternyata ada mobil molen adik-adik. Wah, warnanya putih dengan molennya yang cukup besar ya. Wih, mantep banget nih. Wah, kita masukkan dapat satu nih ya. Wadidaw, tuh mantep ya. Wih, cakep ya. Wadidaw, let's go kita cari lagi adik-adik. Wih, kita akan mendapatkan apa ya? Wadidaw, ini apa ya? Wah, warnanya merah putih nih. Wah, ternyata ini adalah truk Pertamina. Wadidaw, mantep banget ya adik-adik. Wih, tuh tanknya besar banget. Berisi minyak nih adik-adik. Wah, wadidaw, kita terus ini ya adik-adik. Wah, kita dapat dua nih, mantap. Wah, kita lanjut ya. Wih, dapat apa lagi ya kita ya? Wadidaw, ini apa ya? Wih, warnanya kuning. Wah, ternyata ini adalah mobil off-road adik-adik. Tuh, mantep banget ya. Wadidaw. Wih, tuh warnanya kuning adik-adik. Wah, siapa yang suka warna kuning adik-adik? Wah, kita taruh sini ya. Tuh, kita dapat 3. Wah, kita lanjut ya adik-adik. Wah, mana lagi adik-adik? Wih, apa itu adik-adik? Warnanya kuning juga. Wih, wah, jangan-jangan ini. Wah, betul adik-adik. Ini adalah truk tank juga adik-adik. Wadidaw, tapi ini versi lebih kecil ya. Wah, mantap adik-adik. Wih, bagus ya. Kita taruh situ adik-adik. Wih, lumayan banget. Let's go kita cari lagi adik-adik. Mana lagi ya? Wih, ini apa ya? Wah, ternyata ini adalah gerbong belakang dari truk Pertamina ya adik-adik. Widih, mantep ya. Wadidaw, tuh hampir sama ya. Wah, mantep nih. Kita taruh sini adik-adik. Wah, adik-adik ini dapat berapa ya? Coba hitung ayo. Wah, ntar kita hitung bareng ya. Wih, wadidaw, apalagi ini kawan-kawan? Wih, ternyata ini adalah bulldozer ya adik-adik. Wadidaw, tuh mantep banget ya, warnanya kuning ya. Idih, tuh. Tuh. Ini berfungsi untuk menggaruk tanah ya adik-adik. Wadidaw, kita taruh situ ya. Wah, mantap ya. Kita lanjutkan percandaian kita hari ini ya. Wah, mana lagi ya adik-adik? Mana ya? Wih, mana ya adik-adik? Wih, apa ini? Wah, ternyata ada pesawat adik-adik. Wah, ternyata dia sedang terjun bebas ke pohon ketela ya adik-adik. Wadidaw, tuh mantep banget ya adik-adik. Wah, kita taruh sini adik-adik. Wah, mantep ya, tuh. Kita lanjut lagi adik-adik. Wadidaw, dapat apa lagi kita ya? Wih, wah, apa ini adik-adik? Wah, warnanya hijau. Wah, ternyata ini adalah betul adik-adik mobil off-road juga seperti yang berwarna kuning. Tapi ini warnanya hijau ya adik-adik. Wadidaw, mantap ya. Widih, tuh. Warnanya hijau dengan velg berwarna hijau juga nih adik-adik. Wadidaw, mantap ya. Wah, cakep nih adik. Wah, tuh kita dapat banyak nih. Wah, lumayan. Kita buat koleksi ntar ya adik-adik. Widih, apa ini adik-adik? Warnanya biru apa ungu adik-adik? Wah, ternyata ada mobil bak adik-adik. Wih, tuh mobil dam atau mobil bak adik-adik. Wih, mantep ya. Kita taruh sini adik-adik. Wah, mobilnya lucu banget adik-adik. Wah, mana lagi ya? Widih, mana ya? Wah, apa ini adik-adik? Warnanya merah adik-adik. Wah, widih, ini adalah mobil box. Wah, keren ya.
Wih, mobil box konstruksi bull leather adik-adik. Wadidaw, mantap ya. Wah, keren sekali ini adik-adik. Truknya tuh. Wih, keren nih. Wah, tuh. Next kita lanjutkan lagi adik-adik. Wah, ternyata nggak jauh dari mobil box ada mobil habis kecelakaan adik-adik. Wah, kasihan banget nih. Tuh rodanya hilang yang depan adik-adik. Wah, kasihan banget ya. Wah, tuh mantep ya. Kita taruh sini aja ya. Ntar kita bawa bengkel aja. Wih. Next kita lanjutkan pencarian kita adik-adik. Wah, apa ini ya? Wah, ternyata ada mobil keren adik-adik. Wah, widih, warnanya bagus banget tuh. Kerennya panjang banget adik-adik. Wadidaw, wah keren sih ini sih. Wadidaw. Wah, adik-adik suka yang mana ini? Wadidaw. Tuh, kita coba hitung yuk. Kita dapat keren satu. Kita dapat mobil. Tuh, habis kecelakaan adik-adik. Wadidaw, kasihan ya. Tuh, mantap. Tuh, dua. Kita dapat ini gerbong belakang 3. Kita dapat ini adik-adik. Wah, mantap tuh mobil box 4. Kita dapat pesawat juga adik-adik. Wah, 5. Kita dapat ini adik-adik, mobil apa ini? Mobil off-road. Mantap ya. 6. Terus kita dapat mobil ini dump. Wah, keren ya. Warnanya biru keunguan ya. Wadidaw, tuh navy. Terus kita dapat ini adik-adik. Kita dapat mobil Pertamina ya. Wah, keren sih ini. Tuh besar banget adik-adik. Terus kita dapat mobil tank minyak adik-adik. Wah, keren. Terus ini adik-adik. Wah, tuh mobil off-road juga adik-adik berwarna hijau. Keren. Wah, tuh kita dapat mobil molen juga nih. Wah, keren sih ini. Buat menggiling semen adik-adik. Wah, yang terakhir ada bulldozer adik-adik. Wah, keren. Wah, mobilnya keren-keren banget ya adik-adik. Wah, oke. Tuh, kita dapat banyak adik-adik. Wah, lumayan banget nih. Oke, terima kasih ya yang udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Wih.